Bueno, vamos a enseñarle un juego que se llama Fart Sounds Tirapeo. Tirapeo. Peo, divertido. Y bueno, chicos, vamos a jugar. ¡Rayos! Siempre se pone solo. Yo no sé por qué te pego. Se pone solo. Con el de Santa Claus. Sí. El que se ría pierde. Feliz de... Esa es la canción en la cual tú estás tocando y viene un tipo y te tira un peo. Díganme, te estoy tocando, deja de tirarte peo. Espérate. Ponle el piano. Espérate. Hola chicos. ¿Cómo están? Vamos a hacer y que quitamos nosotros. No se puede, espérate. Espérate. Vamos a dar acá. Oh. ¿Qué broma es esto? Pero no me gusta. No te cajes. Lo siento. ¿Cómo no? ¿Por qué ¿Qué? te cagaste? Cagaste, yo estaba cantando. Ahora te toca a ti. Sí. Creo que ya. Oye. Ay, chico. Lo fui yo. Sí. No te cajes. Chicos, vamos a terminar el vídeo. Ven, conseguí. Ven, Vamos a terminar el vídeo. no. Pero eso fue un ratito. No se me nada. Me conseguí. Ah, ¿cómo se está tocando? Última, vamos a hacer la última. Chicos, vamos a hacer la última. Ay, sí. Oye, chicos, vamos en la mano. Ay, no sé. Dylan, deja de meterte Es que yo en te la suena. mano. Chicos, vamos a terminar el vídeo, así que vamos a despedirnos. Así que adiós, dale a like, comenta, Comenta y todo eso. comenta Y todo eso. Qué feo que es. Ay, ay. Así.
Así que adiós. Suscríbete. Pero ya se acabó el video.